Daunas e sénhers, adishatz e planvengut dens Contradas, uei la vòsta emission en occitan qu'ei a Brantòme, en Perigòrd, que vam descobrir lo parçan, encontrar monde a Bordelha, que vam encontrar monde a Maruelh, que vam parlar tanben de collectatge, mès purmèr que demoram ací dens la vila e que vam encontrar Martial Peironi. Martial, adiu. Adiu. Onte sèm aquí? A Brantòme. Sus lo pont de Brantòme. Sus lo pont de Brantòme, davant lo pavilhon Renaissance e davant l'abadia de Brantòme, la plan coneguda, e son clochier, son clochier istoric e roman, evidentament. I a de torisme, mès pas shens qu'aquò, puisqu'i a tanben de cultura, e cultura... Il n'y a pas de culture sans tourisme, Denis. E notadament de cultura occitana, enter autes, un ensenhament hèra vitèc aquiu, tu qu'ès ensenhant, ensenhaire, e aquiu i a hèra d'eslhèves en occitan. E ben, i a quauques annadas avèm drubèrt l'opcion d'occitan au collègi. En generau, se comença a la mairala e fasèm, e ben, nautres avèm fach l'invèrs, avèm començat per lo collègi e puèi finalament avèm drubèrt l'escòla bilenga, una classa bilenga a la mairala e en primari que fonciona plan ben, una gròssa partida deus enfants e de lors parents chausissen lo sector bilengue e a la rentrada en 2019, en setembre, i aurà la drubertura de la classa, la premiera DNL, disciplina non lingüistica. Tot quò dona enveja d'anar visitar queu país de Brantòme, de Bordelhas. Qu'aniram, mès peu moment que't perpausi de demorar un drin dens l'ensenhament, puisque vam descobrir un navèth element de l'emission qui s'apèra Òc, que sò hèt dab ÒCtele, e que'ns parla uei deu mot. Adiu! Quin te va? E ò, uei que vam parlar deu poton. Sabetz, lo poton qu'ei un deus nombrós mots emprontats peu francés, mès lo riquèr de la lenga nosta que n'a inventat un hèish d'autes. Potonejam! Potonada! Potoneta! Potonat! Potonet! Ua orgia de potons! Per contra, en la practica que vad mei complicat, dab mei d'ua question. Dab la lenga! Oh, mès sustot quan ès nervós, que n'i a qui'n vòlen tres potons entà saludar. Mès macarèu, pro dab dus, un par de gautas, un par de potons, non? Tres potons o arren! De tota mòda, tot que va per parts. E la musica tanben, qu'ei estereo! Bon, alavetz, dus potons, a còps tres, mès a còps nat. Un poton que's hè dab los pòts. Los pòts que son les lèvres, donc har un pòt qu'ei faire une lèvre. Ah oui. Lèvre-moi les joues. Que's pòt har tanben dab la lenga, mès pas a cada còp, o dab n'impòrta qui. As entenut, Josette? Ne's pòt pas uei, e non. O alavetz, taus romantics, que i a lo famós poton dab lo nas. N'ei pas lo potonàs, qu'ei lo famós poton esquimau. Aquiu que l'as! Enfin, e sustot, ne cau pas har semblant de mirar la gauta e gahar los pòts. Que's coneish lo torn. Coquin. E cocó a la camèra. E Josette, Josette. Bon, Martial, pro parlat de cors d'occitan, que vam parlar un drin de quauquarren de mei culinari, puisque vam parlar de trufa. Qu'ei çò qui ei la trufa, purmèr? Lo diamant dau Perigòrd. La trufa que fai partida de l'identitat dau país, crese, e qu'ei tornat un fenomèn, e ça nautre, i a un gropament de truficultors qu'a pro ben trabalhat d'entre Brantòme e Maruelh, aquí, e avèm tot plantat. avèm tornat plantar, trabalhar la tèrra, e chaque divendres matin, aquí au merchat a Brantòme, i a un merchat de productors de trufas, un merchat legau, amb de comissaris qui son aquí per verificar tota la trufa qui son aquí, e podèm trobar una qualitat de trufa excepcionala, e en generau, i a, durant l'ivèrn, 20, 30, 40 quilòs chaque divendres que se podèm chaptar aquí. Alors, qu'es pas nonmàs quauquarren de culinari, pensi que tanben quauquarren d'economic. Aquiu dens lo canton de Brantòme, quasiment tot lo monde qu'a la sua petita trufièra. Non, ah ben, si qu'ei pas enquèra, quò vai pas tardar. Crese qu'i a fòrça monde qui a au mens tres, quatre aubres, e si z'an pas fach, deven zo far, perque quò còsta pas char finalament per plantar dos o tres aubres. Après, per l'entreten, qu'es pas complicat, e puei qu'es un plaser, que la trufa qu'es benlèu la sola chausa que va eschapar au liberalisme. Perque podèm donar, donar, qu'es un pauc coma l'amor, fau donar sens esperar un retorn. I a daus còps la tèrra es remirabla e i a pas de trufa, e daus còps i a un pitit arbre, un arbrisson qui a 5 ans e que dona. Donc, qu'es quauquarren de miraculós e que garda enquèra tot son secret e qu'es per quò que lo monde que son truficultors son completament falorgats d'aquò e que podèm en parlar d'oras, podriam en parlar d'oras, e sens jamai saber finalament qué ne'n dire. Ieu dise sovent que dos truficultors que son tres biais de veire. E ben, mercé per aquela explicacion. Que vam contunhar de parlar de trufa, mès que vam aprene a la cercar. A la tròia. Hèra de monde qu'at hèn dab lo can, dab lo cèc, com dison aquiu. E aquiu que vam véder quin se passa dab lo pòrc, mei exactament la trolha, qu'ei a Marelh. Allez. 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 Un drin d'esitacion, mès totun l'aperet deu dehòra qu'ei lo mei hòrt. Nini qu'ei ua joena troelha e qu'aima hèra se passejar tà ua activitat hèra precisa, cercar de trufas. Lo son mèste que s'apèra Daniel e l'òmi n'ei pas un debutant. Allez, allez. I ai totjorn agut de la tròia, i ai drecha la prumiera, i aviá 2 ans. Alors, qu'es pas d'ièr que chaça la trufa. Me sembla que comença mielhs qu'un cèc, que lo cèc qu'es un pauc per far un pauc dau, pas dau cinemà, mas que cercha pas coma una tròia. Lo cèc, au mèrc, puei après, ben, fau cerchar, fau gratar, ne la tròba pas totjorn. La tròia, qu'es rare quand même, que la marca pas coma fau e que ne tròba tot de suite. Alors, quò avança pus vite que lo cèc. Quand n'a grand a far, quò es mielhs qu'un cèc. Per me. Es pas brave, aquel aquí? Qu'es lo pus nombrós dau país. Perqué trabalhar avec una tròia? D'abòrd qu'es vraiment lo Perigòrd. Lo cèc qu'es pas lo Perigòrd. Qu'a vengut après. Mas la tròia qu'èra tot lo temps lo moien de trobar de la trufa. Lo cèc a vengut après, perque qu'es una bèstia qu'a moens de besonh. On pòt restar sur lo canapè, dedins la maison, pas la tròia. Alors, i a tot un tas de chausas que fai que la tròia es partida. Ouais. Ah oui, ben voilà. Voilà. Quò es mielhs. Qu'ei bèla aquela. Qu'ei brava. Qu'ei brava, ouais. Bona qualitat. Ah oui. Quò qu'es pas blanc. La sem. E qu'un autre. Allez, qu'es per ti. La melhora alena que çò qui vòle dire. Ouais, ouais. Elle est pas gròssa. I trabalhi per lo copin qu'an de la trufièra, e puei i la cercha la trufa, e i la pren un petit pourcentatge. E puei tot lo monde es content. Qu'es nonmàs per nurir la tròia. Veiquí, ouais. E avisa-te, justament, que la cau neurir a la Nini. Sens aquò, a 1000 euros lo quilò de trufa, la recèrca que's poderé transformar en un repàs porcin de grand luxe. Ah, ben, qu'es sûr, eh? Quand vautres setz pas dirèctament costat, la cercha qu'es per la minjar, la ièla aquí, eh? Urosament, lo Daniel n'ei pas vadut de la darrèra ploja e qu'ei plan equipat tà poder mestrejar los apetits de la Nini. Purmèr, en tot balhar milhòc quan ne tròba, mès tanben en tot utilizar un utís particulièr. Allez, doucement. Qu'es un fèr qu'ei fabricat per cerchar la trufa. Per cercar la trufa, oui. E tot lo que avián de la tròia dins lo temps, i aviá çò que n'òm apèla un cavador. E lo cavador qu'es l'util que sèrv per sortir la trufa e arrestar la tròia lorsque la vòu far de la chausa que fau pas que la faja. Allez. E òc, la Nini qu'ei un drin gormanda, mès rai, fin finala quauques gramas de trufa non hèn pas tròp dòu au proprietari de la trufièra. Mès sei partisan que fau que la n'amenden de temps en temps, parce qu'autrament, la vau pas trabalhar coma o fau. Coma fai dròlle, quò-quí. Daniel o fai bien atencion, mas la minda, de temps en temps, la ne minda una. Mas i fau. Ua petita passejada, un petit còp d'aiga tà har passar lo milhòc e las trufas, fe de tròia, la maitiada n'estó pas de las maishantas. Doçament, doçament, ah, doçament. E que contunham la nosta visita deu canton de Brantòme a Bordelhas, en la comuna de Bordelhas, qu'èm dab Jean Ganhaire, un òmi deu país. Oui, exactament, oui. Sei demorat aquí 35 ans coma medecin de campanha, alòrs coneissi un pauc lo país, tu sai. E conselhièr generau tanben. E conselhièr generau dau canton, oui, 11 ans. Donc, que representa la vila de Bordelhas dins aqueth canton? Oh, qu'ei un pitit borg, tu sai, la comuna fai 800 abitants, qui, pas mai, qui, mas i a, tot parier qu'ei fòrça important, perque qu'ei un punt toristic màger, qui, tu as qu'a veire çò que i a darrièr nautres, qui, per compréner que qu'ei un punt coma dau canton qu'ei plan interessant coma Brantòme, qui, d'un autre costat, a son abadia, qui, mas aquí qu'ei lo chastèu, lo chastèu, au plurau, perque n'i a dos, aquí. E donc aqueth castèu de quan data? Lo prumièr, lo medievau, monta luenh, perque fuguèt bastit a la fin dau sègle 12, e chabat a la debuta dau sègle 13. Mas i aviá un chastèu avant, qui lai, qu'èra aquí, a costat de nautres, n'avèm trobat nonmàs la fondacion, quand an fait de la folha, e qui, e l'autre, lo chastèu Renaissença, qui donc fuguèt bastit au sègle 16 per una dòna, per una femna, qu'èra la femna de André de Bordelhas, la s'apelava Jaqueta de Montbron. E bon, la sabiá far, l'aviá enviá de far queu chastèu per reçaubre a çò que fuguèt dit, Catherine de Médicis, que deviá passar aquí dins lo país e puei qui finalament ne venguèt pas. E donc, lo chastèu finalament fuguèt bastit per ren, per nòstre projècte, aura. E i a tot plen de colleccions dedins, de meubles, de tablèus, de tapissariá, e nos, si nos avèm una minuta, faudrà anar dire bonjorn a Simon de Montfort, que òm sap pas perqué, ei aquí dedins, un vrai tablèu que nos som bien contents d'aver aquí. Lo Jean Ganhaire que'ns perpausa d'anar visitar lo castèth de Bordelhas, e ben qu'ac vam har de tira. Qu'ei la partida medievala dau castèth, que compren, per lo moment, enfin, doas grandas salas que nos vam veire aquí, una granda per los òmes de tropa, aquí, e una mai pita per la familha dau senhor, aquí, qu'èra de l'autre costat. Dins quela sala i a nonmàs queu grafiti, mas qu'ei plan interessant perque o data l'epòca, qu'ei segurament dau sègle 14, quoi, hein, queu grafiti, que montra un chivalier en èrma que sus son chavau. Nos vam rentrar dins la basa dau chastèu, qu'ei la plaça mai vielha, mai emoventa aquí, perque tot plen de monde i fuguèren embarrats aquí. Alòrs, aquí qu'ei l'obluda. Tu sabes que i a 6 mètres de fons aquí, hein? E segurament tot plen de monde fuguèren embarrats. Alòrs, quò discuta per saber si i aguèt de templièrs embarrats aquí dedins. I a de la mèrca e de grafiti pertot sur la paret de quela tor, aquí, de queu chastèu. E nos vesèm aquí quauquarren d'un pauc esmovent, qu'ei tota aquela mèrca dau monde qu'esperavan de sortir o benlèu de morir, perque òm ve dau monde pendilhat aquí, enfin, tu sais, i a quauquarren de, i a segurament una angoissa, una paur terribla que demorava aquí e que fugueren mercadas sur quela paret aquí. Qu'ei la part lo mai, enfin, per ieu, lo mai important de la visita dau chastèu, e que se veu pas, que se coneis pas, lo monde que passen, e puei aquí, puei se'n tornen aquí. Alòrs, fau far atencion, perque i a dau monde, i a Jojo, e an començat de far daus petits còrs, donc i faudriá protegir quò-quí un pauc mai aquí, mas enfin, bon, quò-quí que n'ei pas de mon ressòrt aquí. Nos, òm se'n va per una pita visita a nòstre amic Simon de Montfort, qu'ei aquí, òm sap pas perqué, que fa un tablèu que fasiá partida de la colleccion de Richelieu e que ven aquí, vai-te'n saber perqué. Alòrs, Simon de Montfort, enfin, los occitanistas coneissen, qu'èra lo chef de la crosada contra los Albigés, e se faguèt conéisser per sa crudeletat, sa violéncia aquí, e qu'ei ad eu, quand arribèren davant Besiers, que lo legat dau papa disserè, coma demandava que faliá far aquí, e lo legat dau papa respondèt: «Tuez-les tous, et Dieu reconnaîtra les siens.» Veiquí. Atau donc, tad aquera visita deu castèth de Bordelhas, qu'èm tostemps dab lo Jan Ganhaire. Jan, que vam parlar un drin d'occitan e de Bordelhas, de la comuna de Bordelhas, pr'amor qu'i a ua istòria aquiu, d'occitanisme aquiu. Alors, efectivament, Bordelhas ei un petit borg tot a fait occitan e occitanizat, perque nos avèm lo nom de la charrièra, de la rua en occitan, de la plaça, lo drapèu occitan fletosava sur la merariá i a quauque temps, n'ei pus perque, bon, per rason, mas que n'ei pas, que se tornarà far. E i a un talhièr de lenga, e i a una bibliotèca fòrça importanta d'obratges occitans, e aquí nos som donc un petit país ente se passa tot plen de chausas. Lo chastèu fuguèt lo luòc de pas mau de manifestacions importantas, dont lo famós Paratge, e i a 3, 4 ans e 5 ans, pense, e i a totjorn quauquarren d'occitan que se passa a Bordelhas, enfin, dins lo chastèu, mercé a la Semitour e au Conselh Generau, que son un pauc partida prenenta dins quel afar aquí, totjorn aquí. Donc, justament, que i a ua accion qui estó menada de collectatge, notadament aquiu, e'ns pòdes parlar un drin d'aqueth collectatge? Alors, lo collectatge fuguèt una idèia lançada aquí dins l'annada 2000 o 2004, pense, quand sei arribat au Conselh Generau aquí, e de segre tot lo canton, tot lo canton, laidonc, 50 que fasiá, de Dordonha, per enregistrar dau monde, de locutors naturaus, per far una basa de memòria, que s'apelava d'alhors memòria de Doma. E finalament, nos avèm trabalhat sur lo primièr, primièra collècta, fuguèt basada sur lo personatge mitic, fantastic. Alors, per exemple, la chaça volanta, lo famós leberon. Ben justament, que perpausi de ueitar un petit tròç d'aquera collècta, aquera prumèra collècta qu'èra suu Perigòrd deu parçan, aquiu, puishqu'èra Brantòme, Maruelh e Bordelhas, qu'èra lo leberon. Lo leberon, qu'es una persona qu'èra abilhada dins un linçòu blanc, que esperava la persona a l'entrada dau vilatge, e alòrs èra oblijat de portar la persona, la persona sus son eschina, per passar tot lo vilatge, per anar a un autre vilatge, mas daus còps, quò fasiá luenh. Tot d'un còp, ieu sentí quauquarren que montava sur ma espatla. Ieu sabiá çò que qu'èra, perque ieu manií un petit pauc qu'èra velut. E ben, qu'èra lo leberon. E ben, ieu sabiá que faliá ren dire, Faliá lo portar perque o se seriá emmalit autrament, qui sap çò qu'o m'aviá fait, qu'èra pas un cèc, qu'èra pas un singe, sap pas çò que qu'èra, qu'aviá dau piau totjorn. E ben, ieu lo portí ben dempuèi la sera jusca l'enbàs là. E puèi après, o sautèt tot sol per tèrra, e puèi i aguí ben visat, i aviá pas tan pauc de luna, mas veguí ren dau tot. E ben voilà, qu'èra lo leberon, o se fasiá portar entau. Le leberon, qu'èra un tipe que se fasiá portar sus l'espatla, qu'èra per merdar son, enfin, son ami, qu'èra son vesin. Alòrs, après, quand arribava a la maison, o sautava per tèrra, e puèi se fotiá lo camp. E puèi, i a un jorn, pus costaud que l'autre, o li ditz, o li baissiá las armas, o li ditz: «Se nos avèm aquí, tu sais, o lo portar a la maison.» E a la maison, li enlevèt le masque, e qu'èra son vesin. Qu'èra un vesin que lo fasiá coquin per le far paur. E que's tornam trobar dins lo mistèri de la bruma perigòrda, tà contunhar de parlar d'aquera collècta, qu'èm dab Monique Bur. Monique, qu'as hèit aquera collècta dens aqueth parçan de Brantòms e Bordelha, d'istòrias coma la deu leberon, n'i a bohèra? N'i aviá, lo monde lo coneissián, i aviá del monde que disián: «Ah, lo leberon se'n parlava», mas, e ben, qu'èra del monde, i aviá una diferéncia, i a del monde que pensavan que qu'èra qualquarren de surnatural, mas i aviá tot plen de monde que pensavan que qu'èra nonmàs del monde que volián far paur aus autres, quand tornavan de la fièra per lor panar lo sòu que avián ganhat a la fièra, o per far paur aus autres. Qu'as encontrat de monde interessant aquiu, qu'èra passionant d'encontrar tot aqueth monde. Ben, subretot que quò es del monde que l'òm lor demanda pas çò que pensan en general o çò que sabon. Donc, i aviá del monde qu'arribavan aital, que volián pas parlar, e qu'al cap d'un moment se botavan a parlar, d'autres que se demandavan que quò es que fau aquí, quò es lo maire que m'a dit de venir per çò que parlavi patois. E donc, pauc per pauc, lo monde començavan de dire de causas, en surpresa, per çò que pensavan pas que çò que sabián èra interessant. E que n'èra. E que n'èra, qu'èra interessant, ò, de segur. Aquera collècta qu'estó organizada peu CPLO, donc, qu'èra lo Conselh Generau a l'epòca departamentau adara de la Dordonha. A qué serveish de hèr aqueth tribalh? Ben, pensi que d'un punt de vista de nòstra cultura, que i a tant de monde que la vòlon enterrar avant que siaque completament mòrta, qu'èra far la pròva que la lenga e la cultura existavan. Daus còps, l'òm pensa que i a nonmàs una lenga, e l'òm oblida que i a tot un fum de causas tot a l'entorn, e aquel monde podián parlar la lenga, mas tanben parlar de lor cultura en general. E donc, qu'èra la pròva que eriam pas completament mòrts aquí. Aquí, al mièg aquò. Mercés, Monique. De pausa. Nosauts que vam contunhar, que vam acabar, que vam sabar, com se ditz aquiu, aquera emission dab un petit sitcom qu'ei tot navèth, que s'apèra Òc Veituratge, qu'ei hèit dab ÒCtele. Adiu. Adiu, va plan? Quiò, que pòt anar, mercés. Avèm agut la medisha inspiracion. Auti, trabalhas en comèrci? Ò, d'ua cèrta faiçon. Tu tanben? Quiò, qu'ei lo comerciau que... Çò digas? Quand? De qué? Quin avètz agut aqueste numèro? Non, aquò ne's tracta pas per telefòn. Qui m'apèra? Ne'vs coneishi pas, mossur, que v'ètz enganat de numèro. Be son hòus los clients! Ò, quiò, que coneishi, que t'apèri sul telefonet personau taus ahars professionaus, eh? Ne cau pas tot mesclar, qu'ei çò que disi a cada còp. Ah, es vertat. Lavetz, dins quin sector trabalhas? Que manèi un petit ahar d'importacion de plantas. Là. Me'm semblas pro valent peus ahars, tu, eh? M'engani? Vertat qu'èi un cèrt saber har, 10 ans d'experiéncia. Jo tanben que sorteishi de 10 ans d'experiéncia. En premier, ne cau jamai daissar un client sus ua meishanta impression. Que volè lo tipe? 2 quilòs de plantas exoticas, de flors. E d'on vienen? Qu'ei un arribatge deu Marròc. Dab chepic, que i anèi en vacanças l'an passat. Allò, allò! Oh, qu'avèm soat per las flors. Mès la bateria deu collèga que's voide. Mès calèva pas tornar sonar, n'èi pas nada garantida, jo. Tròp tard, que l'èi gahat. Que podem vos tirar un descompte de 20% se crompatz lo triple. Non, n'i pas brica! Lo triple. Non, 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 aquí s'es calut, eh? Non, non, arrèsta, n'i a pro. 10 quilòs, qu'anarà. Qu'ei bon, 10 quilòs, comprés. 500, pas mens, nonmàs en petiòtas copaduras. Avètz entenut? 500 per 10 quilòs, eh? 500? 500? 500 milas. E ben, çò qu'alòrs las toas flors. Podètz ne liurar dens 2 minutas. Lo client qu'ei a costat. Oh, mès quin at sap que sèm sus aquela rota? Ben, on ètz? Sus la rota? Oh, espia! Qu'as lo gendarme qu'ei per endavant. Oh, de qué se passa aquí? Ben, lo gendarme que crompa un flor per la rota. Carròte, colhon, que'ns as fotut dins una bèla mèrda amé tas colhonadas. Ah, ben, i a un problèma dab las flors, non? Las flors son pas estadas panadas? Aquò qu'ei ton problèma. Siás tu qu'as negociat amé lo teu de telefòn, jo ne't coneishi pas. E qu'ei la fin d'aqueth numèro de Contradas especiau Rambèrt de Bordelhas e Brantòme. Que'vs arremercii de la vòsta fidelitat e que'vs desiri a tots un bon dimenge e ua bona setmana sus France 3 de segur.